à une femme. Quand vous voyez celui qui vous aime apparaître, si courbé devant vous, le front si triste et bas, quand vous sentez sa vie attachée à vos pas, vous vous dites sans doute, en souriant peut-être, pourquoi m'aime-t-il donc, moi qui ne l'aime pas? Ah, ne le plaignez pas, si fort qu'on lui résiste, si loin qu'on le repousse, il aime ses douleurs. Et dût-il être heureux, il n'irait point ailleurs. Il ne voudrait jamais, fût-il 100 fois plus triste, échanger votre paix contre un seul de ses pleurs. Ah, ne le plaignez pas de votre indifférence. Quel port vaut la tempête, au vent libre, en pleine eau. Dormir est doux, parfois, mais vivre est bien plus beau. Demandez aux mourants si, malgré leur souffrance, ils ne préfèrent pas l'agonie au tombeau. Ils reposent du bras la mort qui les convie, quels que soient les tourments qui s'acharnent sur eux. Ainsi nous bénissons notre amour douloureux. Qui ne le connaît pas, ne connaît pas la vie. Qui n'en a pas souffert, ne fut jamais heureux. Et vous ne l'êtes pas, madame. Et lui, s'il aime, est moins proscrit que vous, qui lui fermez vos bras. Ne le plaignez donc plus, mais plaignez-vous tout bas. Ne pleurez pas sur lui, mais pleurez sur vous-même. Ayez pitié de vous puisque vous n'aimez pas. Enviez-lui plutôt sa peine et sa détresse, car vous ne savez pas dans quel monde étoilé il vit tout plein de vous qui l'avez exilé. Ni tout ce qu'en votre œil aride il boit d'ivresse et de ravissement, ce cœur inconsolé. Vous ne saurez jamais l'extase de son âme. Quand il vous suit partout, il vous emporte en soi. Comment son régiment s'il vous prend, pauvre femme, et comme il vous ranime, et comme il vous enflamme, et comme il vous couronne, et comme il est bien roi. Vous ignorez cela. Pour vous dont l'âme fière, froide, inerte, immobile, inexorable, dort, en un sommeil de plomb qui ressemble à la mort, le jour succède au jour sans ombre et sans remords, et la nuit à la nuit, sans vie et sans lumière. Votre cœur n'est jamais inquiet ni charmé. Dans la paix du sépulcre, il dort inanimé. Oh mon Dieu, n'être pas aimé lorsque l'on aime, c'est un affreux malheur. Mais le malheur suprême, c'est de ne pas aimer lorsque l'on est aimé.